APHL se song pen MP Horen Singh bia phan lamvoi ki nok bepo nong jirong lek thea phur ki mo phutha karbia dorbar pen pherang kya mai kangni Khorsing teron hemben barjui pen non puta hemnang chelele darajo arong arar pen puthot hemnang ke pali thujia phan ka chuningri Amar Jivan adawai kinang ji atuma phan isi birta kemi bangso adawai non ke karbiang long pen west karbiang long along setami long pon ikji lapenan parta nanglina hok damde hem toblun pen nangli hem an nangke pathon kok mati home delivery our sai setami do ikji lasi humri ignon Amar Jivan Rani rong pipi kudak laharian apa kisu amar iya kong ave thang ave mala amar jiwan na dawai chulo amar iya kong da dulo nge ikrom da theulo du ta dumi mu cholo men ke ke in reng pi so amar jiwan na dawai ki chu penon asak u dumi le tu chia ko ke chung kreng u king sudam kan in men asak u dam on lo ron thom an lon non pen ka u dam on lo ma nên là cứ chú bom luôn rồi kịp ana kan chú bom luôn Klar dak pen kachini ji aphan troxy phaiwi hini tro pho phaiwi troxy ner ke palong humri ignon Kardom Karbing long life da Abirta ton pen arjik tha Kidam tar ko ni phai thom kep arni anaro por phai ke thoma por District Press Club of Karbing long sai hemalong APHL silam jai sarpo angtong ingti ka tharpen pherang kya mai ing niponsi MP Horen Singh bia phan lamboi kipi Kidam tang arni pen BJP asong atum public interaction amaya long ke claim ke BJP asong atum campaign asai si dengrong Athe ahok pet ki du ke lak kisung ke boy kachi nija men pensi ronga jo lutsi hawara rara tuma phan kisung ke boyalam ningje jesi kai ke ta APHL se song amai puja ai ka thara phan ka pin re masai si ke deng lake ahok pe ramai gali lada campaign asai si dengrong lapen halapu MP Horen Singh bepen jai ka thara phan kali li kalang langalam ki puke MP a oramat si kali kai ke ta karbiang long long karting wong MP ke nitun nang ni lapen kai ke si aphit ka dunchor ame thang ke claim nangji mate rara kari hem prekang thim ke ha del hi rong pialam si ningje dunangji lapen MP Horen Singh beke election na por nang ke le por hot private bill ke pon ke rara phan ka pamang huwa phan cha private bill ke kedang tang aparin MP Biren Singh ingtita pon setami lahai ke loa ke joya hekabe lasinangli MP or claim ra hem prekang thim mate article 244A le claim pinon Kaikila rat chari long le pin aparti phan ki puthap ing ton rapusi pherang kya mai ke pha long pen pachini pon Resim gang tang pen kache song tum da dulu Democratic way pen kache song jel ke jang tum da dulu kichi tum da dulu non jai ka thanang ni ke japon aparti pen ami sibak andulon ke claim dulu ma autonomous tera putha Dispur long dharna ke dodam dulu ma we want autonomous state implement article 244 of Indian Constitution bu kanun je dulu mah awi di Lucifer kan laga syaitan lo lagi si ilu akamanda lo lagi lun theko lam ta lam nje theko bai ta bai theko tamo pulu te jai katha kala shooting lo alang lun film ta shooting actor ta man lam ta bai the lama phuk karbitum mon lama phuk dole ko laga lanung je lo pulu ka do ita thak lun the alam ar lun thong ni tik di jai ka thar ke lalu Lucifer aja kong sing long te Rat pen kacing ki long council officer sum dolo ke rat pen pupi ki sum ma kacini ji phane council officer sum dolo la sila la so public interaction program long isia ke me thelong bang la hello officer satum dunno la pen rat pen chingkilong la da rat pan thelong lo pupi ki sum sig doma ame gini ano hindi pen thelong lo ajulong lo da isia ke me do bang la hello aning alo isia ka jinso doji la so ka jinso dulu pulutang te alang tum hem kache bang pen council office dong ke claim kache paduk puji pan aning hang po rara pan kirap ji pan atum jibodi jupo la isia ke me do sitame la bang so mai lo amat si asong so pan ke jong dang po bangkel la ke tonde da do la si no ne kan ke bang jiana bang ke council officer so tum pan just met pet rat pen ka paching ki ji pan apor pinur
MP Horen Singh Beke ke bang MP kang bayalong tiket maksi long lelo la sojok si CM ke toyaling ningje thabarat lo tiket a join ni pusi angtong inti ka tharpen arbok pon MP Horen Singh Beke hai pen ti kupon jai kathara bangke jai kathara ke hai ke dharmo akutha ba dharmo pan chiri pensilang nike rat along campaign claim bom pusi alang pen akoi pipon lo la pen jasemet pek aron bari matum khan alang ni lang tung dia la pen athletic pusi MP Horen Singh Beke hai pen koi pon lo la bangso la ta ni to hin pen ke la ke a hok kali pusi puthit lo athema APS sia song long ke dake kadu be dhormo ta ni to tinglum pe siklem no dake ni to ke dhormo ke chilirli APS sia song ka chilir ke ethebe nangli inglong aso kalima kalang ma lan be ka chilir ke la hello si ni to APS sia song ben ko ana mai ke do hal dake la ke inglong aso tum ansi do chot lo la pen dhormo to anda dake to pet lo sitame inglong so khain to chot lo nilimethang mata aron ke abar inno dak Christian da do kumane aron kimi da do dak ni tum tinglum pe sita bangso pini da bangso pherangge mai da phalo lasi jai ka thara ke hai pen dhormo phan kelang sale do ke hijim do polam ke lake MP Horen Singh Beke hai pen ke koi thap lake News report Karbiang Nonglai Kedamtang arkoni phai thom kep arni Karbia Dorbar methang sai hemalong nokbepo nongjirong lekthe phurki mo phuthak pherangkia mai kangnipon nongjirong lekthe komat lo nongjirong lekthe lake Bharat adera long British Sarkar kachari boma porahut kechari aron chokchepu angthen chepa thepen Bharat adera phan hemprek mate independent ke hangalong kache songdun pen phatek bengsi British Sarkar atum kokthat pidetlo Labang soalam klardak pen kachini pamijia phan Karbia Dorbar along klembang bang trok La soalong Mondal Singh Be Joy Singh Tiso Ajit Timong Singh Timong Pradeep Kiling lapen San Singh Teronatum klardak lam kachini ja phan arkoni phaikhre troksi surihini ra inkore ke thom arni borpung habi khruarong langlokso habar pen kilometer ingkoi an kahilo dimpalesi nongjirong lekthia donara batuma phan chetong namlo nongjirong lekthe ke British government aphan ke pasik sakana jang ajab alang li han pasik bidado jo hatama la simul tum bichini ateng ke lanang jerong lekthe ke pioli pukon pen moniram dewan atum obe isiason apor isiason la si mul tum bichini ateng ke pioli pukon aphan ke 26 July 1830 la pen moniram dewan aphan ke 26 February 1985 si phasi gi lasi jula hemaso naga thandu na deke penko nil tum ke da record kelo lu ala record kelo ma dengte nong yorong lekhe ba ke aphan ke 1858 10 March se phasi ki pusi nil tum da kelo ma dengke ang the kelo ma dengke alu jula alang li phan kes ke chadana lu na tum kelo ma dengte la swa arnisi ki tum Nongdirong lekthe lake langtuk lekthia sopolo alangli British government aphan cheklang dak pen ke kham khia jok British saratum nep ing nangsi Jorhat Central Jail along thap thotlo la sophit penang ana ningkan aphi jail authority atum kokthat ki pije aphan hukum pisi nongdirong lekthe aphan kokthat pi pe aprang ke padusi aning ke hangalam arjulo la so sei nongdirong lekthe abangta nephan ke bongkro thap luchin loresi ke nangji pusi purunlo aning ke hanga tengpen nongjirong aphan hodailo nongjirong abangta arnam ke thia phan chongduk chu ardomlo laso phit alang le phan there ni phai kep 1858 aning kan kokthat pidetlo nongjirong aphan kokthat pidet pen ang thek kacheklang lake sininga me paklosi kokthat ki pi hai hoi hormu phalang no lapen chikli bangsi phate ka hem hai hoi phalang no laplo lahai theklongsi British government atum monon phita Karbia tuma phan ke kokthat pipelo pusi British atum ningjelo lasi laso alama teng pulote Assam pen halaso independent kache songdun piali phukon lapen maniram devana sonsi nongjirong lektheta inutlo pulepu deta milo lapen piali phukon aphan kokthat ki pilake jakhong ni phai ingora trok 1858 anikan lapen maniram devana bangta thangthanga chiklo ni phai ingora trok 1858 hodsi bangke thoma phanta kokthat pilo
lasi nongjrong lekthe hen lo karbi pen ke cheng si independent freedom fighter kache songdo na hut British kacharia hut apran gedama banglo nongjrong lekthe apran dam juya phit ahemasor adona rabatum rongmongbe block kohora longbui ramoti pen borpung habekro rong an dam juilo pusi maipu karbia dorbar mondol singbe presnora long paklangpon इस तुम्हारे इनके लोग तो पुलो जे कार्बिया तो मापाना बंग कार्बी तो माने मोबता माने फांसी पीपल से ब्रिटिश को डिक्लेयर दे लो माने भांडा लापेंगा नोंगजिरों लेते बंग के कोपिने ए हमें के लांग नो ताऊ पिने के चोंगू ताऊ पिने पांडा लांग लिपान फांसी पिगली अलांग लिपाना बंग के ब्रिटिश सतों दा किरु चोकची पुखचिदान फांसी पाची News report Karbiang Long Live Hamren Police Station ka parlo check up hang ing tirong amikar khorsing teron kedam tangar ko ni phai ing ko resir kebarni ani kang sampor phai ke thomapor hempen barjoi pen non puta hemnang chirile derajok achora pen asomar bang pliatum chothek the jun thek thesi towar cholang pronglo Hamren MEC constituency ka parlo check up hang ing tirong amikar khorsing teron kedam tang ar ko ni phai ko resir kep surihini rain ko ke thom arni thanga ke so akisung che bohong char bo awi pin pen ani kang sampor phai ke thomapor ame thang ahem pen nangbar jui pen non puta ahem kache lele darajok alang lichor rojoni terang pila pen asomar bang pliatum kamatha kisung chothek the jun thek thesi rongber rongthak birta je homrilo Pini arni ansatame Hamren rong sopi angkang baithalangso dongkamukam chepho chero donra along sitame chihumrilo bon sitame thangna da birta kelong kavedera jo sai jobje birta long pen sitame pachini nang kokloputa arong asora pen pachini Hamren pen Daniel hi Karbiang Long Live Atur Bamboo Industry Bangso Atur Bamboo Industry long nang litum long ikji lake sofa set table bed beling hoton high krung flower stand cup tray pen danglok kapre ka son long ikji adim lake chingri berong dongkam mukam West Karbiang Long Klardaka chini je phan humri ignon 9957 767037 9957 775291 along humri ikta Atur Bamboo Industry along Habar ke hat karbi jutang asong penta arkoi ni phai thom kebarni KCS ingdeng plikebra trok mahang ke thegarni katalon mesen pen pachun pon kedamtang arkoi ni phai thom kebarni KCS Central Committee kapen kharateng pen habar ke hat aro penta KCS ingdeng plikebra trok mahang ke thegarni katalon pon Bangso ketalon ponalong manpeng pen kachetong dun KCS Central Committee Habar Gehat in charge Noren Terang KRA Habaramai Ranjit Rongpi Sodrecho Karcho Amai Suren Rongpi Rasinja Asong KLA KSA tum chetong dun si Alir Alon pen KCS Ingdeng Plikebra Trok Mahang ke thegarni mesen pen ketalon pachun pon Sonsi adapor phai kep malom pen Habar Gehat KCS Amai phu Rohin Terang ahin pen si lama ingthur ponlo Bang Sophie, KCS Klembang Pubang Piatuma Pan, Chikimo Ponpen, Tirim Teram Setami, Pipajer Pon. KCS Habar Kehat Aruamai Pu, Rohin Terang Lapen Chunbang, Noren Rompia Tumahin Pen, Perankia Pan, Nanke Pachini Duna Tenke, Non Kebangji, Tang Tangi Pai Isi Penke, Habar Kehat Jutanga Song Penta, KYF Mate, Karbi Risoninso, Rong Aje, Ingdeng Plikebra Sirkepa Parman Kachapati Dunjia Pan, Jisik Chedang Ponpo. Nasila kaddo kavita habar ke hat KCS arwalong nang kacerap chutu dun pejia phansi KCS habar ke hat arwa maipu rohin terang hin pen kachuning ri padopon kewangji indeng plike prasirkep taralangso farman karbi senin sorong jelong stame itu non kewangji ni phai isi phai kuni acheklo pengeni jitumda kahche kaipon wangeni jitum ni phaisi itum da khabar ke hat alon itum kache kaipon made jengpon po ase kato kabe khabar ke hat alon do an khe hamphang song do an tum stami ang cherap nim ko kisini itum alang itum khan chini la chini Habar ke hat ben harsing rongpi Karbiang Long Live Kedamtang arkoi ni phai thom kebarni Sertalina sengkan katalon nini ke choarni Karbiang Long Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Rong hangsetame chetongdon
Nini ke chogar ni sai ke paman pon lake ason kapathu ke cepate padu ponlo. La solong hirjir lamjir arjan ki hi je 6 se pin pen lam theke jai la pen anarlo raramai pi ka padolong dilai yur klabalong klembarim abang phubang phetuma phan karcho padu ponlo. Dilai Youth Club amai phu bidasing England pen kachapam phu pon amai along Dr. Tuliram Ronghang CEM KAC ri deng pen lokimu ing pu ponlo la pen dilai rat pen pin pura lo setami pajir pon Dr. Tuliram Ronghang CEM KAC pen ason tin memorandum along ketok jir la songbong ki jun alang mesen varsai mini stadium kapatang pamiji Dilai Youth Club along barpi barso hema varsai ki PG Dilai State Dispensary 30 bedded kapang niji Dilai Town ke pamanji Kalitang Bonglong terang lapen ki highway Memorial Park lapen akumlin kaselamji lapen pinpura lolong alam thetin setami pachun pon puposi pangdak tekanglo lapen Dilai Youth Club Serdalin ketalon pamniapod kachuro alam the Dilai raraphan pajir tekang Mayalong Borjan Local MSc EM Surjo Rongphar EM Kadom Terangpi EM Pratap Chandra Taro MSc Madhuria Dhekel Phukon EM Mukut Mahanta KCA Samai Phu Chandra Singh Kro Abarim Karbeng Autonomous Council Chairman Long Kitimong KLA Tiripia Mai Phu Lapen Pinangan Ket Heke Dingatum Chetong Dun Dilai Pen Bijoy Rongpi Karbeng Long Live Pinia Adap Abirta Kelponsi Kang Toniglo